Kaˇ daꞈ-oˬ le teˇ pawˆ lehˬ, YouTube paˇ awˬ kaꞈ g'a tawˆ-oˬ mehˍ, maˇ g'a tawˆ leh dawˇ ve yaꞈ puiˉ haˆ. A loˬ, yehˇ tuˬ ve awˬ hk'aw hk'a chi kaꞈ pa haˉ cawˬ ve, โทรศัพท์ k'o taˇ te keu laˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o chi teˇ hkui ngaˬ โทรศัพท์ paˇ awˬ YouTube paˇ awˬ ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve mehˍ. Awˬ bon te leh awˬ โทรศัพท์ maˇ k'oˆ Messenger hpawˇ kaꞈ tcuhˉ taˇ te laˇ heˆ mehˍ. Awˬ lawn k'o ไลฟ์สด te tawˆ chehˇ ve htaꞈ pa taw, haꞈ laˇ maˇ g'a heˆ naˉ le. Aˬ teˇ hkui YouTube paˇ awˬ ไลฟ์สด ve kaꞈ k'awꞈ ce tawˆ e peuˬ laˇ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le, teˇ g'aˇ le le kaꞈ yiˇ hkanˍ laˇ sheˍ mehˍ. Yaꞈ puiˉ aˉ chi, a loˬ, chehˇ haˍ ve cawˬ ehˉ maˇ heˆ le, ca hpiˆ ca yaꞈ e laˇ k'oˆ ma hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ aˉ k'aꞈ lu laˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ mawˬ. Hk'e kaꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ka tiꞈ shaˉ caˆ cawˬ taˍ ve hk'a suhˍ le haˆ taˆ la ve mehˍ. Loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve awˬ รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ mehˍ, chaw paˇ paˇ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ. Hk'aˬ hpawˇ hk'aˬ hpawˇ mvuhˇ yeˬ laˬ le yaꞈ puiˉ. Teˇ hkui mvuhˇ yeˬ laˬ paˇ awˬ mehˍ chaw kaꞈ, yaꞈ sheh kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ kaꞈ teˇ suhˍ laˬ oˬ ve k'oˆ ma. YouTube paˇ ve Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ taˇ la gaˬ peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a tcuhˉ hto laˇ mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ YouTube paˇ awˬ haˆ ไลฟ์สด maˇ g'a laˇ ve, teˇ yaꞈ law k'o aˉ k'aꞈ yawˬ tawˆ tawˆ loꞈ loꞈ teˇ te chehˇ leh le lawˬ hkawˇ laˇ ve yoˬ. Awˬ g'aˇ kaꞈ pawˇ peuˬ a paˇ oˬ yaꞈ puiˉ haˆ, awˬ hawˉ awˬ na kaꞈ tawˆ e laˇ leh, aˬ ma ca caˇ yaꞈ e le naˍ maˇ suhˍ. Viˇ htehꞈ te a ve mehˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ kaꞈ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le htaꞈ le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Gaˬ la peuˬ k'o, teˇ g'aˇ teˇ like, teˇ g'aˇ teˇ share, teˇ g'aˇ teˇ comment. Messenger paˇ awˬ kaꞈ taˇ te laˇ heˆ k'oˆ ma le lawˬ hkawˇ ve yoˬ le. Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ k'o ca maˇ mawˬ piˇ ve heˆ le. A tcuhˉ laˬ, laˬ naiˇ leh le meuˇ a haˆ maˇ tawˆ la ve, laˬ naiˇ ve mehˆ laˬ mawˬ ve, taˆ la maˇ gaˬ laˇ ve, taˆ la maˇ gaˬ laˇ ve, aˉ k'aꞈ yawˬ teˇ k'ai chehˇ leh le. Yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo le haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ gaˬ la peuˬ k'o, kaˇ maˇ kaˇ ve kaꞈ a tcuhˉ k'oˆ laˇ mehˍ. Teˇ hkui law daꞈ a shaˍ le. A loˬ, yaꞈ puiˉ haˉ awˬ g'aˇ kaꞈ nuˇ jaˇ mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Kaˇ daꞈ le, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le, YouTube paˇ awˬ ve, YouTube paˇ maˇ mawˬ heˆ ve mehˍ ngaˬ. Teˇ peu eˬ hpui a nyi shaˍ mehˍ laˇ. YouTube paˇ maˇ mawˬ heˆ, YouTube paˇ awˬ hk'aˬ hk'e le naˍ, tawˆ naˍ maˇ tawˆ naˍ. Oˬ, tawˆ awˬ lawn mehˍ. 340 g'aˇ chehˇ awˬ lawn poˬ htoˇ ve. Awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hkanˍ yaˇ liꞈ sawˇ yaˇ loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. A loˬ, ngaˬ k'o meuˇ a maˇ taˆ la gaˬ leh shu kaꞈ hpaw e peuˬ hehˉ dawˇ a ve k'oˆ ma. Hk'a dehꞈ maˇ chehˇ sha laˇ leh le, yaꞈ puiˉ aˉ chi ca hpiˆ ca yaꞈ e laˇ k'oˆ ma, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ. Hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ aˉ k'aꞈ lu laˇ ve, awˬ g'aˇ kaꞈ pawˇ peuˬ a paˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ loꞈ la chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le yuˬ veu laˇ leh awˬ, k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ. YouTube paˇ awˬ kaꞈ 354 g'aˇ gaˬ la-oˬ law. Hk'e k'o Facebook paˇ awˬ hk'aˬ nyi g'aˇ gaˬ la-oˬ leh, Facebook paˇ awˬ 1000 g'aˇ gaˬ la-oˬ law vaˬ. Oˬ, vaiˇ jaˇ neˬ Facebook paˇ awˬ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ le, awˬ bon uiˍ jaˇ loꞈ la leh awˬ, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ le laꞈ sheh caˇ leh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve k'oˆ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve yoˬ mehˍ. awˬ yanˇ gaˬ peuˬ ve htaꞈ pa taw taˍ k'ai yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ kaꞈ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ pawˆ k'awꞈ g'aꞈ mi la leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo choˬ paˇ oˇ paˇ lo chehˇ taˍ ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ geh awˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ leh awˬ hkawˇ g'a k'awꞈ kaˇ daꞈ cehˇ daꞈ k'ai chehˇ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn peuˬ teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yaˍ ve awˬ hk'aw lo laꞈ sheh caˉ leh, yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ chi hpawˇ lo chehˇ taˍ ve hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ le. Teˇ g'aˇ le le htawˇ kaꞈ caˇ mehˍ, dawˬ mehˍ, zuhꞈ mehˍ, k'aˇ mehˍ, ha lehˬ dawˇ sha chehˇ aw le naˍ. Chi teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ kaꞈ neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ mvuhˇ yeˬ hkui awˬ yanˇ maˇ peuˬ heꞈ ve mehˍ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ ceuˬ awˬ yanˇ hk'a suhˍ hpehꞈ tawˆ la ve a naˍ a gawˬ teˇ hpaˍ htaꞈ neˉ hui tawˍ daꞈ leh bon g'aˇ g'a k'ai tuˬ awˬ pon teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Awˬ lawn k'o, chehˇ sha cawˬ sha puiˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ tehˬ hawˇ taˍ ve maˇ cawˬ ceˇ. Heuˆ gaˇ ve law k'o, a shu yawˇ hk'aˇ yawˇ g'aꞈ ca leh g'a te yuˬ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ le mvuhˇ yeˬ shehˍ ma hk'aˇ suh pawˍ tawˆ la taˍ ve a naˍ naˍ beuˬ htaꞈ tawˍ daꞈ leh htaꞈ g'aˇ k'ai tuˬ awˬ pon, caˇ ve dawˬ ve chehˇ ve cawˬ ve teˇ ceuˬ le le hpawˇ kaꞈ shaˍ tiꞈ taˍ leh a shu yawˇ awˬ to yawˇ yehˬ k'a htaꞈ hk'a dehꞈ nyi haꞈ shaˉ daꞈ k'ai sheˍ mehˍ. Leh awˬ hkawˇ maˇ hk'a dehꞈ a kaˇ daꞈ le neˬ ngaˬ chi ma tcuhˉ nawˬ le. Teˇ peuˬ heꞈ mehˍ le. Maˇ nawˇ maˇ hteh hpehꞈ law nawˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ chi kaˇ maˇ kaˇ daꞈ nawˬ hui kaꞈ. Teˇ peuˬ heꞈ caˇ ha mehˍ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Hello, hello, kaˇ daꞈ laˇ. Kaˇ daꞈ laˇ teˇ pawˆ lehˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo lehˬ suhˉ peuˬ shehˆ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, k'awˇ ha pa September ha pa awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi awˬ 24 nyi mawꞈ nyi hpehꞈ ve yoˬ. Leh awˬ cawˬ hk'awꞈ htawˇ kaꞈ 2025 hk'awꞈ suh hk'awꞈ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, teˇ haˉ le le ve awˬ yanˇ 8 naˍ riˍ hkawehˇ taˍ leh 9 naˍ riˍ htaˇ hk'a gaˬ, teˇ haˉ le le ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ รายการ awˬ bon daꞈ, ngaˬ hui Laˇ hu hkawˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ tcuhˉ tcuhˉ tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Facebook fan page hpawˇ le, Hi Laˇ hu yaˇ hpawˇ chi teˇ hkui awˬ tcuhˉ tcuhˉ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ mehˍ. Peuˬ taˇ leh kaꞈ nyiˇ hpawˇ teˇ hpawˇ YouTube hpawˇ Lahu Voice Thailand k'oˆ ve Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo ve ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ ve awˬ hkawˇ shaˉ tehꞈ k'oˆ ve hpawˇ kaꞈ ไลฟ์สด te tawˆ k'ai chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ hk'aˬ hpawˇ sha hpawˇ cawˬ k'o, oˇ hpawˇ hpawˇ na leh teˇ geh yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ k'ai hpehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ ve awˬ yanˇ kaꞈ yuˬ veu laˇ taˍ ve mvuhˇmiˬ hpawˇ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htawˇ kaꞈ laiˉ law yuˬ veu laˇ taˍ ve yoˬ mehˍ. Chi teˇ hkui awˬ lawn peuˬ te lawˬ teˇ geh yuˬ veu laˇ leh kaˇ daꞈ ceh daꞈ k'ai tuˬ ve lehˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ mvuhˇ cha mvuhˇ yeˬ mvuhˇ kaˆ mvuhˇ haw hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ awˉ lawˉ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui teˇ geh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Cuˇ yiˍ cawˬ paˍ กรมอุตุนิยมวิทยา hpawˇ yawˇ hui chaꞈ nyi tehˆ nyi leh awˬ lawn sa taˇ piˇ laˇ k'ai taˍ ve lehˬ, neˉ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo 24 nyi taˍ leh 30 nyi k'awˇ ha pa ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve yoˬ le. Teˇ kaꞈ teˇ te law k'o kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ ขอโทษ mehˍ le. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ le 24 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ maˇ taˆ la ve ceˇ. Hk'e te leh laiˉ kaꞈ laiˉ te awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo kaꞈ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ teˇ diˬ meuˆ huiˍ la taˍ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ maˇ k'oˆ ภาคอีสาน hpawˇ hk'a gaˬ kaꞈ mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ kaꞈ teˇ te awˬ hk'aw lo leh le laˇ tsuhˇ g'uiˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ paˉ awˬ ve อันดามัน leh อ่าวไทย hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ hk'a caweh hehˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Teˇ yanˇ mvuhˇ haw mvuhˇ yeˬ lonˉ พายุไต้ฝุ่น ราคาซา k'oˆ ve chaw, ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ maˇ heuˆ la, Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ leh Vietnam mvuhˇmiˬ htaꞈ heuˆ e ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ le chi ve aꞈ kaꞈ awˬ meh to jawꞈ hpehˇ aˉ laˇ ve hk'a shuˍ, mvuhˇ yeˬ kaꞈ teˇ diˬ k'awꞈ meuˆ huiˍ la taˍ ve htaꞈ pa taw, le yaꞈ nyi 24 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo laiˉ hpawˇ lehˬ le mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Hk'e k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo lehˬ le 24 nyi taˍ leh 27 nyi ve awˬ yanˇ chi awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ tehˆ g'a taˍ ve 100 ve aꞈ 60% taˍ leh 80% hk'a gaˬ tehˆ g'a taˍ law mehˍ. Yaꞈ nyi taˍ leh 27 nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ lo mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ law mehˍ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ mvuhˇ yeˬ cawˬ maˇ ve awˬ ti naˉ le จังหวัดแม่ฮ่องสอน ceˇ, เชียงใหม่ เชียงราย พะเยา น่าน ลำปาง ลำพูน สุโขทัย ตาก กำแพงเพชร พิจิตร leh จังหวัดเพชรบูรณ์ hpawˇ hk'a gaˬ ceˇ. Yaꞈ nyi kaꞈ le mvuhˇ yeˬ 100 ve aꞈ 70% behˬ hoˆ taˍ ve ceˇ, teˇ kaꞈ teˇ ti mvuhˇ yeˬ laˬ maˇ jaˇ k'ai tuˬ k'oˆ ve law mehˍ. Le chaw ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ ve yoˬ le 70% behˬ hoˆ taˍ ve. Peuˬ taˉ leh ภาคอีสาน hpawˇ kaꞈ 70% ceˇ. Htaiˇ miˬguiˬ awˬ k'awˉ tcuh teˇ taw 60%, mvuhˇ nyi tawˆ hpawˇ 70%, Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hawˉ teˇ taw 30% taˍ leh 40% leh กรุงเทพ hpawˇ kaꞈ 60% ceˇ mehˍ. Hk'e k'o mvuhˇ yeˬ chi lehˬ le 27 nyi hk'a gaˬ ceˇ le ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ cawˬ taˍ ve lehˬ le chi teˇ pawˆ mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve teˇ อำเภอ yoˬ le อำเภอแม่แจ่ม kaꞈ, chi hk'awꞈ paˆ iˉ kaˆ htoꞈ ve nyiˇ pawˆ gaˬ-oˬ mehˍ le. Hk'e k'o อำเภอแม่แจ่ม teˇ taw อำเภอ yehˬ shaˉ naˉ g'uˇ suhˍ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ hk'aw lo taˍ leh mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw hk'a gaˬ chi teˇ hkui iˉ kaˆ cawˬ cehˬ nyi cehˬ cehˬ le hehˆ puiˉ hk'awꞈ ve iˉ kaˆ luˇ loꞈ la leh iˉ kaˆ htoꞈ ve ceˇ. Hk'e k'o iˉ kaˆ luˇ yaꞈ la ve iˉ kaˆ g'uiˬ dawˇ kaꞈ heh ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ le ngaˬ hui อำเภอแม่แจ่ม le จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo iˉ kaˆ htoꞈ ve htaꞈ pa taw le caˉ daꞈ maˇ g'a ve naˉ k'ai k'ai laˬ laˬ ve yaꞈ k'aw k'ai maˇ gaˬ ve อำเภอสันป่าตอง teˇ caˆ hpawˇ kaꞈ ceˇ. Hk'e k'o chi teˇ hkui iˉ kaˆ htoꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ k'ai peuˬ ve 18 hk'aˆ ceˇ, 701 yehˬ ceˇ. Le hk'e k'o ปลัดอำเภอ kaꞈ teˇ อำเภอ le le kaꞈ le dawˇ haꞈ dawˇ hkiˉ ve yoˬ ceˇ mehˍ le. Awˬ lawn k'o mvuhˇmiˬ yaˇ yehˬ hk'aw lo k'aˇ ve kaꞈ maˇ heˆ ceˇ. Teˇ hpaˍ law k'o chaw mawˇ chaw kehˉ le naˬ ve yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ le chaw naˬ teˇ hpaˍ law k'o a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a. Hk'e k'o chi teˇ hkui mvuhˇmiˬ เจ้าหน้าที่ kanˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ teˇ hpaˍ lehˬ le chaw mawˇ leh yaˇ ehˉ leh a naˬ cawˬ leh a shu yawˇ awˬ to ga maˇ g'a ve teˇ moˍ htaꞈ awˬ lawˉ haꞈ gaˬ tawˆ piˇ chehˇ ve ceˇ. Peuˬ aˉ leh kaꞈ le nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ตำบลช่างเขี้ยง le teˇ taw hpawˇ kaꞈ iˉ kaˆ a laˬ hk'e teˇ mehˆ hk'e htuꞈ taˆ la ve ceˇ. Le a lo jaˇ jaˇ le hk'e k'o, hk'aˆ hk'aw kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ le awˬ hk'aw ve chaw kaꞈ awˬ ba tawˆ la maˇ gaˬ, awˬ ba ve kaꞈ awˬ hk'aw kaꞈ loꞈ e maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e te leh yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย leh อบจ. เชียงใหม่ kaꞈ le หน่วยกู้ภัย teˇ hpaˍ laiˉ moˍ naˉ le บ้านแพ บ้านท่าผา le ตำบลช่างเขี้ยง le อำเภอแม่แจ่ม hpawˇ ve yaꞈ k'aw kaꞈ miˬ paˆ keu leh k'ai k'ai laˬ laˬ mawꞈ htawꞈ kaˇ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Hk'e k'o chaw yaꞈ k'aw g'a juˇ leh caˇ tuˬ dawˬ tuˬ mawˇ teˇ hpaˍ iˉ kaˆ htuꞈ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo k'aˉ taˍ ve mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ g'a ga piˇ k'ai chehˇ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ suhˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ leh iˉ kaˆ htuꞈ leh luˬ ve seˆ ve g'a hpfuhˇ ve awˬ อำเภอ 12 ตำบล 45 hk'aˆ gaˬ-oˬ ceˇ. Le hk'e k'o chi teˇ hkui yaꞈ k'aw laiˉ caˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ve ceˇ mehˍ le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le chi teˇ hkui อำเภอฮอด leh แม่สะเรียง hpawˇ k'ai ve kaˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ k'ai maˇ gaˬ ceˇ. Iˉ kaˆ htuꞈ ve ceˇ mehˍ le kaˇ yaꞈ k'aw ฮอด te leh แม่สะเรียง hpawˇ yaꞈ e ve htaw law 100000 le chi teˇ hkui iˉ kaˆ lawˬ lonˉ แม่แจ่ม k'oˆ ve le iˉ kaˆ lawˬ lonˉ iˉ kaˆ lonˉ taˆ la ve ceˇ kaˇ yaꞈ k'aw hk'a gaˬ le a laˬ hk'e 30 centimeter hk'e naˉ taˆ la ve ceˇ. Hk'e k'o kaˇ yehˉ teˇ hpaˍ leh mawꞈ htawꞈ loˆ kehˉ teˇ hpaˍ k'ai maˇ gaˬ ceˇ mehˍ le iˉ kaˆ htuꞈ a ve ceˇ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ le. Hk'e k'o jaw k'ai g'a k'o jaw k'ai mehˍ le awˬ lawn k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ yaꞈ k'aw laiˉ caˆ htawˇ kaꞈ miˬ paˆ keu iˉ kaˆ lonˉ baˬ ve htaꞈ pa taw le hk'e hk'e laˬ laˬ caˉ daꞈ maˇ g'a ve kaꞈ laiˉ caˆ cawˬ taˍ law mehˍ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yuˬ ve laˇ leh awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le mvuhˇ yeˬ laˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw heh puiˉ hk'aw iˉ kaˆ luˉ loꞈ la iˉ kaˆ htoꞈ ve miˬ paˆ ve le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ hpehꞈ ve htaꞈ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh, ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, chi kaꞈ maˇ suhˍ le ponˬ laˇ htaˇ cawˬ hk'awꞈ paˇ awˬ miˬ hiˆ jaˇ ve k'o, maˇ mvuhˇ miˬ paˇ awˬ miˬ hiˆ hehnˇ jaˇ ve teˇ pawˆ le hk'e te leh kuˉ hteꞈ hpawˇ ve ตึก สตง k'oˆ ve le mvuhˇ miˬ ve hpu chaꞈ nyi tehˆ nyi hpawˇ ve yehˬ lonˉ saˉ naˉ te chehˇ ve paˆ ce la ve naˉ le, miˬ hiˆ jaˇ leh dawˇ nawˇ le naˍ chaw kaꞈ suh maˇ jaˇ mehˍ le. Hk'e te leh, yaꞈ shawˉ naꞈ ce k'oˆ ma suhˍ naˍ riˍ htaˇ le, kaˇ yaꞈ k'aw mvuhˇ ce, kaˇ yaꞈ k'aw ซึ่งอยู่โรงพยาบาลวชิรพยาบาลเขตดุสิต le kuˉ hteꞈ teˇ taw hpawˇ naˆ tsuhˇ yehˬ g'uˇ suhˍ ve kaˇ yaꞈ k'aw miˬguiˬ le paˆ yawˇ ce ve ce k'oˆ ma miˬ k'oˍ hk'aw yawˇ loꞈ e ve. Hk'e te leh oˇ teˇ taw chaw le aˬ miˍ หลอดไฟฟ้า ve yaꞈ k'aw teˇ hpaˍ kaꞈ te chehˇ ve ce awˬ hawˉ uˍ mo teˇ hpaˍ le, yaꞈ k'aw hawˉ duˇ pawˍ chehˇ ve naˉ, a loˍ mvuhˇ hawˉ chehˇ ve teˇ moˍ hpaw va liˇ va laˬ laˬ hk'e kaꞈ hpaw maˇ taˇ ce mehˍ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ bon daꞈ le kaˇ teˇ hkeh kaꞈ maˇ ce loꞈ e chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ suh maˇ naˍ le. Hk'e k'o yaꞈ k'aw paˆ e ve ce. Hk'e te leh chi teˇ hkui lehˬ yaꞈ k'aw chi teˇ caˆ kaꞈ yehˇ maˇ g'a ce mehˍ le. เขตดุสิต le ซึ่งอยู่โรงพยาบาลวชิรพยาบาล g'uˇ suhˍ hpawˇ le a laˬ hk'e 50 meˆ ce mehˍ le. Naˉ loꞈ e ve 50 meˆ ce le. Hk'e k'o chi teˇ hkui kaꞈ le awˬ ceˬ awˬ jaˇ awˬ miˬguiˬ g'aˇ hteꞈ k'awꞈ yawˇ ce chehˇ heꞈ ce le. A loˍ maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve kuˉ hteꞈ ve awˬ le ponˬ laˇ htaˇ k'o cuˬ lonˉ te a ve hteh ce ve ce, chaw aꞈ teꞈ pehˍ ve ce le. Teˇ pawˆ k'o e yaꞈ k'aw miˬguiˬ hk'aw k'awꞈ g'aˇ ce loꞈ e ve ce le. A loˍ le maˇ hpfuhˇ maˇ hpehꞈ jaw ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ laiˉ yaꞈ g'a mawˬ peuˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi beuꞈ teˇ co-e ve awˬ ceuˬ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo lehˬ le hk'aˬ hk'e hpehꞈ tuˬ naˍ maˇ suh chehˇ daꞈ chehˇ jeuˇ aˉ hpuˇ aˉ mawˬ jaw kaꞈ le g'uiˬ lonˉ haˉ lonˉ laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ hpehꞈ tawˆ la ve le. Hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Hk'e k'o le daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn kaꞈ teˇ lawn k'awꞈ na cawˇ leh le maˇ daꞈ ve sa taˇ teˇ na k'o nyi ma awˬ g'aˇ nyu jaˇ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ แก๊สโซฮอล์ leh awˬ เบนซิน teˇ hpaˍ naˉ te liˇ ve 30 sa taˇ yawˇ yaꞈ la ve ce le. Yaꞈ nyi a ciˉ yawˇ yaꞈ la law le yaꞈ hk'aˇ ดีเซล toˉ k'o le maˇ taˆ maˇ yaꞈ awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ce mehˍ le. Le awˬ piˍ hk'aˇ awˬ ce le ดีเซล law k'o naˉ le maˇ taˆ maˇ yaꞈ ce. Hk'e k'o naˍ manˇ kaꞈ hk'aˆ jaˇ le, naˍ manˇ hk'aˆ jaˇ. Te liˇ ve a naˍ manˇ 185 law k'o 29 baꞈ 9 sa taˇ, E20 31 baꞈ 14 sa taˇ le. แก๊สโซฮอล์ 95 33 baꞈ 35 sa taˇ, แก๊สโซฮอล์ 91 le 32 baꞈ 98 sa taˇ, ดีเซล law k'o maˇ taˆ maˇ yaꞈ hk'aˇ kaoˬ le 32 baꞈ 64 sa taˇ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ le. Chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo le hpehꞈ chehˇ ve le naˍ manˇ awˬ hpfuhˇ teˇ hpaˍ yoˬ le. Chi kaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui yaꞈ k'aw te toˇ ve kaꞈ hk'a dehꞈ dawˇ nyi naˉ le chi beuꞈ ve awˬ yanˇ mawꞈ htawꞈ kaˇ vuiˬ g'a kaꞈ naˍ manˇ keu maˇ g'aˇ la mehˍ le. Naˍ manˇ hk'aˆ ve htaꞈ pa taw le chi kaꞈ g'a caˇ g'a dawˬ ve hpawˇ caˉ daꞈ ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ yuˬ ve laˇ leh le ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e shiˍ laˇ ka laˇ ve yoˬ mehˍ. K'awꞈ caˉ leh kaꞈ le ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ laiˉ g'aˇ k'awꞈ na loꞈ la ve hk'oˆ kaˇ hk'oˆ laˇ hkuiˇ mehˍ baꞈ hk'oˆ co hk'aw 700 baꞈ taˍ leh 1200 baꞈ piˇ laˇ k'oˆ ve chi mehˍ, 100 pa le le laˇ k'oˆ leh na laˇ ve, 100 pa le le maˇ heˆ mehˍ le. Teˇ g'aˇ ve teˇ pawˆ ceh tiˉ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ nyi awˬ haˉ hk'aˬ htaˆ loꞈ la hk'aˬ htaˆ g'a taˍ yehˇ tuˬ ve awˬ nyi awˬ haˉ le hk'a dehꞈ hk'a dehꞈ zuhꞈ maˇ k'ai heꞈ le. Yaꞈ hk'aˇ chi teˇ hkui awˬ hkawˇ toˉ k'o tawˆ la peuˬ ve yoˬ le. 10 pa hk'e htaˇ law k'o taˍ te tuˬ yoˬ k'oˆ leh naˉ. Hk'e k'o yaꞈ nyi 24 nyi 9 pa awˬ hk'aw lo kaꞈ le รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ chuˆ le นายกรัฐมนตรี นายอนุทิน ชาญวีรกูล le นายกรัฐมนตรี te leh คณะรัฐมนตรี teˇ hpaˍ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkuˇ awˬ hkanˇ geh awˬ le ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ la ve awˬ yanˇ le พระที่นั่ง mvuhˇ awˬ le พระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต awˬ hk'aw lo le mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ geh awˬ ka tiꞈ shaˉ caˆ yuˬ peuˬ ve yoˬ. รัฐมนตรี te ve รัฐบาล te ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve mvuhˇmiˬ htaꞈ naˍ baꞈ teˇ tehꞈ leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh ka tiꞈ shaˉ caˆ piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ mvuhˇ hpeuꞈ la paˇ awˬ le. Mvuhˇ awˬ ตึกไทยคู่ฟ้า k'oˆ ve le a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kanˉ te kuiˬ shaˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ ครม. k'oˆ ve chaw รัฐมนตรี le awˬ suhˉ teˇ choˆ hk'a peu-eˬ ve awˬ ha htawˍ ve le hpfuhˇ e caweh te leh awˬ ha htawˍ ve meh. Awˬ lawn k'o ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ chaw รัฐบาล hk'aˬ teˇ choˆ le, a cuˇ yaꞈ รัฐบาล g'a te ve law k'o awˬ ha g'a htawˍ ve le. Oˇ ตึกไทยคู่ฟ้า k'oˆ ve chaw รัฐบาล le นายกรัฐมนตรี kanˉ te kuiˬ yehˬ shaˉ naˉ hpehꞈ ve naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo taˍ k'ai peuˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ รัฐบาล awˬ suhˉ teˇ choˆ le kanˉ taˍ te k'ai hpehꞈ-oˬ ve meh le. Teˇ pawˆ lehˬ ถวายสัตย์ te peuˬ aˉ k'o le, yawˇ hui ตึกไทยคู่ฟ้า le yawˇ hui รัฐบาล kanˉ te kuiˬ shaˉ naˉ yehˬ g'uˇ suhˍ รัฐมนตรี hk'a peu-eˬ pawˆ daꞈ leh awˬ ha htawˍ aˉ k'o lehˬ kanˉ taˍ te k'ai hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui a cuˇ yaꞈ รัฐบาล kaꞈ cawˬ, นายก kaꞈ awˬ suhˉ cawˬ naˉ le. Teˇ pawˆ lehˬ le chi awˬ ha pa awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e te leh mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve le chi teˇ hpaˍ naˍ baꞈ teˇ teh leh kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo g'a caˇ g'a dawˬ ve teꞈ la nawˇ la tuˬ awˬ pon naˉ le โครงการคนละครึ่ง chi teˇ hpaˍ gaˬ la tuˬ ve shawˉ teˇ ha pa teˇ chi ha pa htaˇ law k'o taˍ tuˬ awˬ hk'aˇ gu-a ve ceˇ le. Daꞈ ve sa taˇ g'a kaˇ piˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ dawˇ law jaˇ mehˍ le. A shu teˇ g'aˇ นายก te kaꞈ a yiˇ uiˍ jaˇ ve chaw mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ na g'a leh, mvuhˇmiˬ yaˇ g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ ve haˍ ve g'awˇ ve meuꞈ jehˇ kaˆ jehˇ ve chi teˇ hpaˍ htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon naˍ baꞈ teˇ teh leh kanˉ te laˇ ve law k'o, mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ nyi hk'aˇ suh jaˇ ve yoˬ le. A shu yawˇ awˬ pon hpehꞈ sha paw sha tuˬ teˇ maˇ dawˇ nyi leh mvuhˇmiˬ yaˇ le meuꞈ ve kaˆ ve haˍ ve g'awˇ ve htaꞈ ponˬ g'a tuˬ awˬ pon le นโยบาย kanˉ hk'a teh leh te ve law k'o daꞈ jaˇ ve yoˬ. Hk'e k'o yawˇ awˬ ha pa awˬ hk'aw lo ceh tiˉ รัฐบาล te leh le kanˉ te k'ai tuˬ yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ awˬ hk'awꞈ nawˉ law k'o neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ lawn k'o awˬ suhˉ k'awꞈ เลือกตั้ง tuˬ k'oˆ ve naˉ le. Hk'e k'o ngaˬ hui mehˆ g'a k'awꞈ keu tuˬ le neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ le, neˉ hk'awꞈ ve awˬ yanˇ chaw maˇ gaˬ la heꞈ ve htaꞈ pa taw k'oˆ peuˬ maˇ hpehꞈ naˉ le. Hk'e k'o yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ nyiˇ chi awˇ nyi k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo kaꞈ วันมหิดล k'oˆ ve awˬ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le สมเด็จพระมหิดลาธิเบศร le, mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ le yawˇ lehˬ, chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve awˬ pa lonˉ tehꞈ k'oˆ leh g'a taˍ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ sha cawˬ sha ve hpawˇ le yawˇ taˍ kawˍ taˉ ve ceˇ. Chi htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo yaꞈ nyi ve awˬ yanˇ lehˬ le, วันมหิดล tehꞈ k'oˆ leh teh taˍ ve yoˬ. Yawˇ lehˬ le naˆ tsuhˇ yehˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo Kaˇlaˇ naˆ tsuhˇ yehˬ maˇ k'oˆ le, naˆ tsuhˇ yehˬ laiˉ kaꞈ chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ taˍ kawˍ shehˍ hpaˇ mvuhˇmiˬ jawˇmawˇ hkunˉ hawˉ hkanˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ te taˉ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ ve bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ nyi te ve yoˬ. Le yaꞈ nyi lehˬ วันมหิดล k'oˆ ve awˬ nyi kaꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ cuˇ yaꞈ ราชการ shaˉ naˉ teˇ hpaˍ kanˉ maˇ jehˇ mehˍ le kanˉ te chehˇ a ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sha taˇ chi teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh le chi hk'e k'aoˍ maˍ laˇ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, a loˍ chi beuꞈ teˇ ceuˬ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo k'oˆ kaꞈ le, ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ lehˬ le Kaˍbuˍchaˍ miˬ tcuhˉ hpawˇ kaꞈ pa haˉ chi teˇ hpaˍ gu baˬ maˇ g'a heꞈ ve yoˬ. Le awˬ hoˉ awˬ naˬ kaꞈ awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh peˍ pa k'ai ve mehˍ le teˇ mvuhˇmiˬ le le kaꞈ. Yaꞈ hk'aˇ mvuhˇmiˬ teˇ kaꞈ kaꞈ law k'o, yawˇ hui teˇ g'awˇ tiꞈ a ve kaꞈ cawˬ ve law le. Le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo te ve law k'o, le yawˇ te a ve hk'e le yawˇ g'a g'euꞈ tuˬ yoˬ. Le ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te a k'o hk'e g'a tuˬ yoˬ mehˍ. Chaw yaˇ lehˬ maˇ daꞈ ve te leh daꞈ ve g'a ve maˇ cawˬ le. Daꞈ ve te leh maˇ daꞈ ve g'a ve kaꞈ maˇ cawˬ. Daꞈ ve te k'o daꞈ ve awˬ ceuˬ g'a tuˬ yoˬ. Maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ te law k'o maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ g'a k'ai tuˬ yoˬ mehˍ. Le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ k'ai chehˇ ve le awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˇ suh ve sa taˇ awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ chi hk'e shiˍ laˇ kaˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, shaˍ tiꞈ taˍ mehˍ le chi teˇ hkui kawˆ tuˬ uiˍ jaˇ ve a naˍ teˇ hpaˍ g'aˇ hteꞈ loꞈ la chehˇ awˬ lawn mehˍ. Le tcuhˬ yehˬ lonˉ a naˍ leh RSV a naˍ chi teˇ hpaˍ ceˇ, hpehꞈ leh mvuhˇmiˬ yaˇ kaꞈ naˍ jaˇ leh suh kaꞈ suh ve law mehˍ. Chi htaꞈ pa taw chi teˇ ceuˬ lehˬ le, awˬ to haw naˬ tsuhˆ naˍ, kaˆ naˬ chiꞈ naˍ, shaˉ g'awˬ maˇ g'a, shaˉ chi nyi ma k'a peu kiˇ, chi hk'e te naˍ law k'o naˆ tsuhˇ yehˬ awˬ haˆ k'e ceˇ. Yaˇ ehˉ taˍ leh chaw mawˇ htaˇ hk'a gaˬ hpehꞈ puiˉ ve ceˇ mehˍ. Hk'e k'o nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, a naˍ htaꞈ tawˍ daꞈ leh faˍ hpawˇ kanˉ teˇ hpaˍ cuˇ yiˍ cawˬ paˍ teˇ hpaˍ sa taˇ piˇ laˇ ve lehˬ, chi hk'awꞈ paˉ awˬ ceˇ mehˍ. Teˇ ha pa, January ha pa te veu laˇ leh, 22 k'awˇ ha pa awˬ hk'aw lo ceh teˇ kaꞈ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ ve le caˇ laˇ yuˬ g'a taˍ peuˬ ve lehˬ, 555,074 g'aˇ ceˇ jaˇ oˬ mehˍ le. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ ngaˬ hui Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo mvuhˇmiˬ yaˇ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ te naˍ k'ai peuˬ ve 550,000 g'aˇ hpaˆ gaˬ awˬ lawn mehˍ. Maˇ awˬ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ a shaꞈ 5 hk'awꞈ taˍ leh 9 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo ve naˍ maˇ jaˇ ve naˍ baꞈ teˇ ceˇ. Hk'e te leh le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh awˬ naˍ leh suh ve kaꞈ le caˇ laˇ 59 g'aˇ g'awˆ g'a peuˬ ceˇ le. Maˇ daꞈ ve caˇ laˇ yoˬ le. 59 g'awˆ g'a peuˬ ceˇ mehˍ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ tcuh yehˇ lonˉ a naˍ hpehꞈ leh chaw suh ve kaꞈ maˇ la awˬ lawn le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le kaꞈ a naˍ chi ve htaꞈ le taˇ htaꞈ pehˆ guiˇ le g'a naˍ paˍ k'o naˍ jaˇ la ve law le. Saˍ leuˉ leh kaꞈ yaˇ ehˉ leh chaw mawˇ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ maˇ uiˍ ve htaꞈ pa taw, a naˍ awˬ pfuhˇ ma htaꞈ tawˍ daꞈ maˇ g'a leh awˬ g'aˇ nyuˇ a laˇ k'o le shaˉ leh sheˍ la ve yoˬ le. A naˍ chi teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw naˉ, peuˬ aˉ leh kaꞈ le yaˇ ehˉ duˬ ehˉ teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ hteꞈ pehˉ daꞈ k'ai maˇ jaˇ ve RSV k'oˆ ve a naˍ le chi hk'awꞈ paˉ 16,145 g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ. Chi ve kaꞈ le yaˇ ehˉ a shaꞈ 4 hk'awꞈ 5 hk'awꞈ hawˇ ve teˇ moˍ geh awˬ hpehꞈ maˇ ve ceˇ. Hk'e te leh le yaˇ ehˉ kaꞈ RSV a naˍ chi hpehꞈ leh suh ve kaꞈ nyiˇ g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ. Le nyiˇ g'aˇ gaˬ oˬ ceˇ mehˍ le. RSV a naˍ k'oˆ ve chi le a naˍ naˍ beuˬ awˬ pfuhˇ ma teˇ yanˇ yoˬ. Awˬ chiˇ hpoˆ htaꞈ ca te luˬ e ve hpoꞈ leh lawˆ ve le awˬ leh meuˇ law k'o awˬ chiˇ hpoˆ luˬ a laˇ k'o kanˉ te maˇ g'a laˇ k'o, yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ shaˉ g'awˬ maˇ g'a leh suh la ve yoˬ le. RSV a naˍ k'oˆ ve awˬ pfuhˇ ma le shaˉ g'awˬ caˆ hpawˇ te leh pehˉ daꞈ la puiˉ ve le. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shu yawˇ awˬ to faˍ g'a ve naˉ le ง่ายง่าย hk'a dehꞈ hoˆ ceˇ. Hoˆ k'oˆ ve awˬ chaw maˇ jaˇ kuiˬ awˬ ti awˬ k'ai ve law k'o, mawꞈ k'aw hpa beh tuˬ naˇ kaꞈ อนามัย kuiˬ k'oˆ ve yoˬ. Tsuhˆ ceˇ, tsuhˆ k'oˆ ve chaw le laꞈ sheh le awˬ baˬ hpawˇ k'ai aˉ k'o aˉ hk'aw k'awꞈ la k'o laꞈ sheh hk'a dehꞈ tsuhˆ k'oˆ ve, caˇ tuˬ maˇ yuˬ caˇ heꞈ htaˇ kaꞈ laꞈ sheh sha pehˍ te leh hk'a dehꞈ tsuhˆ ceˇ. Peuˬ aˉ leh jaw k'e ceˇ, chaw naˬ ve tehꞈ shaˍ ve law k'o awˬ paˇ awˬ taˇ k'e ceˇ awˬ lawn k'o pehˉ daꞈ nga ve htaꞈ pa taw le g'a jaw k'e ve leh jehˆ k'oˆ ve chaw le tcuh yehˇ lonˉ a naˍ maˇ k'oˆ RSV a naˍ hpehꞈ ve law k'o yaˇ paˍ yaˇ miˇ ehˉ liꞈ hiˉ cawˇ yehˬ awˬ taˇ k'e tcuh heꞈ ceˇ awˬ chawˇ paˆ pehˉ daꞈ k'e maˇ la ceˇ. Hk'e k'o jehˆ k'oˆ ve naˉ le naˍ law k'o haꞈ shaˉ leh na e peuˬ hk'awꞈ nawˉ htaˇ le k'awꞈ hiˇ laꞈ kanˉ k'awꞈ te laꞈ k'oˆ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le a naˍ naˍ beuˬ chi teˇ hpaˍ awˬ pfuhˇ ma g'aˇ hteꞈ hehˆ taˆ la chehˇ awˬ ceˇ tehꞈ k'oˆ leh le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo hpehꞈ tawˆ la chehˇ ve a naˍ naˍ beuˬ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ veu laˇ leh ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ le awˬ lawn sa taˇ teˇ hpaˍ chi hk'e ka la ve yoˬ. Peuˬ aˉ leh baꞈ te ve awˬ lawn kaꞈ k'awꞈ k'ai shaˍ le yaꞈ nyi อธิบดีกรมการปกครอง hpawˇ le oˇ htaˇ ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ awˬ piˍ teˇ g'aˇ yoˬ le. Yawˇ chi teˇ hkui aˉ yaˇ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e leh อธิบดีกรมการปกครอง le aˉ yaˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ taˆ e peuˬ ve yoˬ. Ponˬ laˇ htaˇ อธิบดีกรมการปกครอง chi le baꞈ te ve le piˇ chaw yaˇ maˇ k'oˆ baꞈ ต่างด้าว teˇ hpaˍ kanˉ ga caˇ ve baꞈ leh nga te ve hpu teˇ g'awˆ caˇ ve htaꞈ pa taw le mvuhˇmiˬ kanˉ te paˍ g'awˬ g'aꞈ chaˍ leh yawˇ aꞈ g'aꞈ chaˍ yuˬ g'a leh laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ yuˬ g'a ve htaꞈ pa taw, yawˇ aꞈ le กรมการปกครอง awˬ hk'aw lo paˍ laꞈ te chehˇ ve aˉ yaˇ kaꞈ yuˬ ce leh chi teˇ hkui htawnˍ hk'aw g'awˆ haw mehˍ. Nyi nyi le aˉ yaˇ g'uiˬ kanˇ paˆ cawˬ k'o htawˇ kaꞈ, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ กฎหมาย htaꞈ te yaꞈ ve law k'o, awˬ leh meuˇ htawnˍ hk'aw lo g'a chehˇ ve yoˬ. Ponˬ laˇ htaˇ nawˬ a hpuiˇ dawˇ shaˍ kehˬ yuˬ g'a ve k'oˆ ve le. Hk'e k'o, yawˇ toˆ k'o aˉ yaˇ kaꞈ ce leh htawnˍ hk'aw ce awˬ loꞈ e naˉ le. Oˇ hk'e yawˇ aˉ yaˇ ce leh htawnˍ hk'aw loꞈ e ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui ceˇ maˬ ve ผู้ว่าราชการ awˬ piˍ teˇ g'aˇ le, teˇ pawˆ k'awꞈ taˆ e leh อธิบดีกรมการปกครอง teˇ hk'ehꞈ htaꞈ k'awꞈ taˆ e peuˬ ve yoˬ le. Hk'e te leh, chi teˇ hkui ngaˬ hui ceˇ maˬ law k'o kaꞈ le ผู้ว่าราชการจังหวัด awˬ suhˉ le teˇ g'aˇ g'a taˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ceˇ maˬ awˬ hk'aw lo hk'e k'o, ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ chi teˇ hkui ngaˬ hui เชียงใหม่ awˬ hk'aw lo ve kaꞈ, ngaˬ hui จังหวัดเชียงใหม่ awˬ hk'aw lo teˇ อำเภอ le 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 mvuhˇmiˬ yaˇ htaꞈ baꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo, maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo hpu maˇ g'a g'awˆ caˇ tehꞈ k'oˆ leh le, teˇ kaˬ le le kaꞈ sa taˇ k'ai peuˬ taˍ ve yoˬ. Le hk'e k'o นายกรัฐมนตรี k'oˆ ve naˉ le tawˇ hkawˇ gaˬ la ve, le hk'e k'o อธิบดีกรมการปกครอง นายกรัฐมนตรี tawˇ hkawˇ piˇ laˇ ve yuˬ leh le, ผู้ว่าราชการจังหวัด htaꞈ k'awꞈ piˇ ve, ผู้ว่าราชการจังหวัด teˇ caˉ law k'o นายอำเภอ teˇ g'aˇ le teˇ kaˬ le le htaꞈ k'awꞈ piˇ k'ai ve naˉ le liꞈ teˇ hpaˍ le awˬ lawn k'o นายกรัฐมนตรี tawˇ hkawˇ gaˬ la ve lehˬ, a cuˇ yaꞈ le อำเภอ awˬ hk'aw lo kanˉ te chehˇ ve เจ้าหน้าที่ teˇ hpaˍ naˉ le hk'aˆ shehˍ kaꞈ naˉ teˇ hpaˍ kaꞈ le, kanˉ te ve awˬ hk'aw lo hteˇ ve cawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ceˇ, a shu yawˇ awˬ pon g'a caˇ tuˬ tiˉ taˇ te k'oˆ ve naˉ le maˇ hteˇ maˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo a shu yawˇ awˬ pon g'a caˇ tuˬ taˇ te ceˇ, le baꞈ te piˇ ve awˬ hk'aw lo hpu g'awˆ caˇ ve teˇ hpaˍ taˇ cawˬ tcuh ceˇ mehˍ. Le hk'e te leh kanˉ te paˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ le a shu yawˇ g'a taˍ ve kanˉ teˇ hpaˍ htaꞈ hk'a dehꞈ te ceˇ. A ma te le k'oˆ k'o เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ kaꞈ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ hpa siˉ peuˬ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw le yawˇ hui ha pa hpfuhˇ g'a caˇ chehˇ ve, chi htaꞈ pa taw mvuhˇmiˬ yaˇ le baꞈ ca te la ve awˬ hk'aw lo hpu maˇ g'a g'awˆ caˇ leh hk'a dehꞈ te piˇ k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui อธิบดีกรมการปกครอง hpawˇ ve นายนิรัตน์ le พงษ์สิทธิถาวร yawˇ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nuˇ mui faˇ awˬ a hpuiˇ awˬ k'ai ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o nuˇ kaꞈ teˇ hk'aˇ hk'aˆ shehˍ kaꞈ teˇ g'aˇ le awˬ เจ้าหน้าที่ kanˉ te paˍ kaꞈ le a hpuiˇ hk'awꞈ ve kaꞈ lawˬ ceˇ mehˍ le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ hpu g'awˆ caˇ ve, hk'e k'o laꞈ htaˇ teˇ hpaˍ cawˬ leh le chi teˇ hkui ผู้ว่า geh awˬ taˍ leh a cuˇ yaꞈ รัฐบาล geh awˬ นายก geh awˬ kaꞈ gaˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw le ngaˬ hui Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ na teˇ taw hpawˇ chi teˇ hkui มติ ครม. 29 nyi 10 ha pa 2567 hk'awꞈ awˬ hk'aw lo le baꞈ te piˇ ve awˬ lawn aꞈ caˉ daꞈ leh k'oˆ tawˆ la taˍ ve hk'a suhˍ naˉ baꞈ teˇ hpaˍ le te piˇ k'oˆ ve naˉ le baꞈ hpfuhˇ-ehˍ g'a kuiˬ g'a cawˇ ve law k'o chaꞈ nyi leh teˇ pawˆ teˇ hpfuhˇ-ehˍ te piˇ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ le baꞈ hpfuhˇ-ehˍ maˇ g'a leh Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo chehˇ laˬ mawˇ jaˇ-oˬ leh baꞈ le หมายเลข 0 หมายเลข 7 หมายเลข 6 หมายเลข 8 cawˬ ve teˇ moˍ htaꞈ kaꞈ le Htaiˇ miˬguiˬ awˬ hk'aw lo zuhꞈ chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon le baꞈ teˇ hpaˍ te piˇ k'oˆ leh le tawˇ hkawˇ gaˬ la taˍ ve yoˬ. Chi lehˬ le มติ ครม. 29 nyi ve chi lehˬ neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 6 ha pa htaˇ hk'a gaˬ le yehˇ g'a heꞈ ve ceˇ. Le hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ g'a cawˇ leh maˇ g'a heꞈ ve chaw teˇ hpaˍ law k'o g'aˇ hteꞈ cuˇ caˇ nyi mehˍ. Le hk'e te leh ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ k'oˆ ve le peuˬ laˇ htaˇ nuˇ awˬ meuˇ faˉ hpawˇ le mvuhˇmiˬ yaˇ geh awˬ baꞈ te leh hpu g'awˆ caˇ laˇ ve k'oˆ leh awˬ lawn taˍ loꞈ la ve htaꞈ pa taw ผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ kaꞈ teˇ pawˆ teˇ nuˇ awˬ meuˇ faˉ awˬ k'ai leh awˬ lawn caˇ g'a chaꞈ ve awˬ hk'aw lo le baꞈ te piˇ ve kaꞈ เอกสาร maˇ jaˇ law ceˇ. Kanˉ te paˍ kaꞈ hk'a cawˇ-e hkuiꞈ ve naˉ le hk'e k'o online hpawˇ kaꞈ hpaw leh te tcuh cawˇ k'oˆ ve naˉ, a ma te le k'o kanˉ te paˍ hk'e taw maˇ hkuiꞈ-oˬ le. Hk'e k'o g'a kuiˬ g'a cawˇ leh maˇ g'a ve teˇ hpaˍ law k'o naˉ le chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo haˆ g'aꞈ te mehˍ le awˬ yanˇ cawˬ heꞈ law. Neˉ hk'awꞈ paˇ awˬ 6 ha pa hk'a gaˬ yehˇ g'a ve ceˇ มติ ครม. 29 nyi 8 ha pa, 29 nyi 10 ha pa ve le 2567 hk'awꞈ htaˇ ve naˉ le hk'e k'o chi kaꞈ ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ hu yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve yoˬ. Hk'e te leh le chi teˇ suhˉ suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 26 nyi law k'o kaꞈ สห caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh le baꞈ te hpawˇ ve le กฎหมาย hpawˇ hk'a dehꞈ awˬ taˍ ve ทนาย hpehꞈ ve naˉ le baꞈ te ve awˬ lawn teˇ hpaˍ ca k'oˆ maˍ la tuˬ yoˬ ceˇ. Yawˇ g'a hpfuhˇ piˇ leh laˬ tcuh ve yoˬ mehˍ le. A ma te le k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ baꞈ te ve awˬ hk'aw lo pa haˉ cawˬ maˇ jaˇ le. Teˇ hpaˍ k'o shu hpu g'awˆ caˇ laˇ, teˇ hpaˍ k'o te k'ai kuiˬ awˬ hk'aˇ maˇ suhˍ g'aꞈ te laˇ paˍ maˇ cawˬ k'oˆ ve naˉ le hk'e k'o a shu yawˇ awˬ to yawˇ te ve law k'o hk'aˬ hk'e g'a te cawˇ ve le awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ maˍ laˇ tuˬ yoˬ ceˇ. Suhˉ peuˬ ngaˇ nyi 26 nyi saˍ g'uˇ hk'awꞈ nawˉ 1 naˍ riˍ htaˇ ceˇ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ hu yaˇ leh awˬ ca mui na la gaˇ ve law k'o, awˬ meh a tcuhˉ kuiˬ laˇ le awˬ lawn k'o, piˇ htawˆ mui kuiˬ leh awˬ le caˇ tuˬ hk'awꞈ nawˉ teˇ hpaˍ g'a gu hehˇ a laˇ cawˇ ceˇ. สห caˬ hkaˇ bon k'oˆ leh le ลงทะเบียน hpfuhˇ teꞈ chiˉ hpfuhˇ maˇ peuˬ le nawˬ hui laˬ leh ca mui na laˇ le baꞈ te ve awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e hk'aˬ hk'e g'a te ve awˬ hk'aˇ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le. Hk'e k'o nawˬ hui ve เอกสาร teˇ hpaˍ le ทะเบียนสำรวจ teˇ hpaˍ le แบบ 89 maˇ k'oˆ le baꞈ teˇ hpaˍ kaꞈ เอกสาร hk'a dehꞈ yuˬ ve laˇ ceˇ. Le hk'aˬ hk'e teˇ hk'aˇ awˬ k'aˉ ve le nawˬ hui ve teˇ hk'ehꞈ chi hk'aˬ hk'e taw e g'a tuˬ ve le teˇ pawˆ teˇ htiˇ nawˬ hui ทนาย a naˍ daꞈ hpehꞈ ve yoˬ. Le chi lehˬ a hk'e le piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ mehˍ le ลงทะเบียน hpfuhˇ kaꞈ maˇ g'awˆ ceˇ. Hk'e k'o caˇ kuiˬ awˬ ti teˇ hpaˍ le hk'awꞈ nawˉ iˉ kaˆ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'awꞈ gu teh laˇ k'oˆ law le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ lawn chi teˇ hpaˍ na la gaˇ law k'o le, a shu yawˇ awˬ to yawˇ hpiˆ dawˇ veu laˇ leh ca mui na laˇ le. Yaꞈ hk'aˇ awˬ meh a tcuhˉ hto a laˇ le awˬ lawn k'o, piˇ htawˆ mui kuiˬ leh le hkaˍ nuˉ bread leh iˉ kaˆ teˇ hpaˍ g'a gu heh a laˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw le, hk'e k'o chi kaꞈ teˇ pawˆ k'awꞈ nawˬ laˇ ve le. Chi teˇ suhˉ mehˍ le, suhˉ peuˬ ngaˇ nyi le 26 nyi htaˇ cawˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ le, ca mui na la hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le a yehˬ miˉ hpaw a laˇ ve mehˍ le. Hk'e te leh chi teˇ hkui le, awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ-oˬ, neˇ hk'awꞈ paˇ awˬ 2569 hk'awꞈ, 1 ha pa January ha pa awˬ hk'aw lo 17 nyi taˍ leh 19 nyi hk'a gaˬ, miˬguiˬ hk'oˆ Laˇ huˍ yaˇ pawˆ daꞈ leh hk'awꞈ caˇ ve shehˆ pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ caˇ leh te k'ai tuˬ ve htaꞈ pa taw le, chi teˇ hkui kanˉ hk'a g'aˇ hteꞈ gu chehˇ ve. Hk'e k'o chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ lehˬ le, pawehˇ cawˬ kuiˬ awˬ te awˬ hk'aw lo mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh keu a laˇ hpehꞈ ve mehˍ le. A ciˉ leuˉ a heꞈ maˇ biˇ heꞈ le, 150 lawˆ ve cawˬ heꞈ mehˍ. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ awˬ chi awˬ meh meh te hawˇ gaˇ ve Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ Laˇ huˍ miˉ chaw le, hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ meh haˆ keu laˇ le. A ciˉ cawˬ heꞈ nawˬ hui teˇ pawˆ teˇ QR code teˇ hkui ngaˬ taˆ ve cawˇ ve a shaˍ kehˬ leh Line group awˬ hk'aw lo loꞈ la leh awˬ meh keu laˇ hpehꞈ ve yoˬ. Maˇ heˆ leh kaꞈ ngaˬ ve เบอร์โทรศัพท์ coˉ k'oˍ hk'oˆ teh a ve a le cawˇ ve a te laˬ kaꞈ hpehꞈ aw le awˬ meh haˆ keu laˇ le. 150 lawˆ ve chi biˇ a laˇ k'o lehˬ maˇ cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o chi teˇ hkui awˬ lawˉ yehˬ miˉ hpaw piˇ taˍ ve lehˬ ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ htaꞈ awˬ lawˉ hpaw piˇ a ve yoˬ le. Hk'e k'o Laˇ huˍ yaˇ peuˬ htaˇ e leh le, awˬ ti leuˉ maˇ htaˇ e leh a yehˉ k'awꞈ k'oˆ daꞈ le awˬ lawn k'o chi kaꞈ ngaˬ hui hk'awꞈ caˇ tuˬ ve laˬ kuiˬ budget hpehꞈ ve naˉ le ngawˇ paˍ ma hpehꞈ ve naˉ awˬ lawn k'o, hpu cawˬ leh te ve maˇ heˆ le chaw. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le ve เจ้าภาพ ceˇ mehˍ le. Htaiˇ miˬguiˬ le miˬguiˬ hk'oˆ chehˇ a ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ le hk'awꞈ caˇ ve chaw liˇ vaˇ liˇ haꞈ shaˉ ve pawehˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ le awˬ meh haˆ keu laˇ le leuˉ a heꞈ mehˍ le. 17 nyi taˍ le 19 nyi, 1 ha pa January ha pa 2567 hk'awꞈ le awˬ ti lehˬ จังหวัดเชียงราย hpawˇ nuˇ awˬ ศูนย์ราชการ nyi hk'awꞈ te kuiˬ awˬ ti awˬ yoˬ le. Hk'e k'o teˇ lawˆ ve 5 meˆ cawˬ ve ceˇ le, teˇ lawˆ ve a 3000 baꞈ ceˇ. Hk'e k'o shawˉ 1 ha pa 10 ha pa law k'o le teˇ lawˆ ve a 3000 baꞈ ve teˇ hkuˇ maˆ ca hpuˇ g'awˆ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haˆ caˉ daꞈ laˇ mehˍ le. Hk'awꞈ caˇ htaˇ law k'o Laˇ huˍ aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ Laˇ huˍ miˉ chaw teˇ hpaˍ hawˇ g'a maˇ ve mehˍ le. Hk'e k'o mawˇ hawˇ gaˇ ve chaw teˇ hpaˍ haꞈ haw laꞈ le. Hk'e k'o yaꞈ puiˉ haˉ Facebook hpawˇ kaꞈ le 1800 g'aˇ, YouTube hpawˇ kaꞈ 800 g'aˇ hpaˆ taˆ la lawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo taˆ la leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve. Hk'e k'o le hpehˇ yawˇ hawˉ tuˬ ve le ยาดมสมุนไพร uˉ k'oˍ meuˍ uˉ k'oˍ naˍ le, ไมเกรน hpehꞈ ve, uˉ hpu hpeuˆ ve le awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ, peuˬ muiˬ pehˇ ma nawˉ ma cheꞈ ve le chi teˇ hpaˍ awˬ pon kaꞈ hkehˇ ve ceˇ ยาดมสมุนไพร le awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ yehˇ chehˇ ve chaw law k'o le hk'aˬ htaˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ peuˬ a laˇ k'o, saˍ laˇ chehˇ mawˬ mehˍ le awˬ lawn k'o yawˇ kaꞈ yehˇ leh yawˇ hui naˍ taˍ ve teˇ hpaˍ hkehˇ ve htaꞈ pa taw yuˬ yehˇ chehˇ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ ceuˬ awˬ ma naˍ awˬ caˆ naˍ k'awꞈ mehˉ k'aw hehˉ kuiˬ hehˉ beuˬ le tzuhˆ ve chi hk'e teˇ hpaˍ g'a hpuˇ g'a hkanˍ chehˇ ve law k'o kaꞈ ยาดมสมุนไพร k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. น้ำมันสมุนไพรไก่กระดูกดำ k'oˆ ve cawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ laiˉ g'aˇ kaꞈ yehˇ a leh hkui tcuhˉ k'o naˍ ve chu naˍ ve laiˉ ceuˬ kaꞈ hkehˇ aw k'oˆ laˇ mawˬ le. Hk'e k'o chi kaꞈ yaꞈ puiˉ haˉ yuˬ veu laˇ leh le k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui awˬ viˉ awˬ nyi Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ k'ai chehˇ ve awˬ lawn sa taˇ yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'aw mehˉ kaꞈ g'aw maˇ hkiˇ aw le mehˆ kaꞈ ngaˇ maˇ gaˬ oˬ. Aˬ ma te leh k'oˆ k'o a lo yaꞈ puiˉ awˬ g'aˇ nyu jaˇ le ca hpiˆ ca yaꞈ hpiꞈ hpiꞈ yawˆ yawˆ te leh aˉ k'aꞈ lu laˇ ve le. Hk'e k'o shawˉ hpeuꞈ htaˇ le hk'aw mehˉ hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aw laˇ mehˆ suhˍ kaꞈ awˬ g'aˇ maˇ cawˬ le. Hk'e k'o awˬ bon uiˍ jaˇ g'a ga กดไลค์ กดแชร์ awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le kaꞈ yuˬ veu laˇ leh k'aoˍ maˍ daꞈ ve รายการ na peuˬ aˉ k'o lehˬ zuhꞈ mehˍ k'a mehˍ chehˇ sha cawˬ sha daꞈ ve zuhꞈ maˇ mawˬ leh shawˉ pawˍ daꞈ ve awˬ nyi awˬ yaˇ awˬ suhˉ awˬ hk'aw lo g'aꞈ mi la piˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ mehˍ. G'uiˬsha awˬ bon naꞈ leh haꞈ shaˉ piˇ.